Iti pa nagtultuloy na damdamag dito'y press corps. Dua nga nagsaruno a vehicular accident pinapasamak sa J. Magsingal, Ilocos Sur. Hindi pa naman iti pakabuklan na iti damag ti report ni press corps, Mark Reulicio. Nagsagrap ti nakaruapan nakadundunor ti makinkan nawan asaka ti may sa alakay. Kalpasan anadong pardaytoy iti may sa motorsiklo idi Kalman sa J National Highway asakupen ti Barangay San Lucas sango ti mismo a public market ti Magsingal, Ilocos Sur. Nabigbig ti biktima ani Andres Raposas Ugale, kabayatan na at idimmong par ani Ryan Seria, 16 anyos, may sabaro aminaneho na ti MCX motorcycle at daan plate number 6121. Basar ti report, agdaldalyasat ti biktima nga alalayan na ti bisikleta na ididinong pardaytoy ti nakamotor. Naitaray adagos sa J. Magsingal General Hospital ti biktima para iti pan nakataming iti sugat na. Ngem iti agdama na areglon ti kaso babaen ti panagbayad ti nakadung par iti 1,000 a pisos ken iti biktima. Iti driver ti bisikleta nag-receive iti 1,000 pesos na for medical assistance. Iti Metlaili a Magsingal, napasamak ti self-accident sa J. Barangay San Clemente, iti mismo a public cemetery. Dito'y anayin bulbar ti maysa a Suzuki Fury, kulay gray a minaneho ni Daxi Flores, 27 anyos, nasawaan ken iti back rider na ani Genevieve Batuon, balasang ken residente dagitoy sa J. San Quintin Abra. Gapu kadagitoy nga aksidente nang ted balaag ti PNP Magsingal tapno maliklikan ti kastoy a pasamak. Iti may balakla nagiti agaramat iti motorsiklo kanati bisikleta dito along the national highway or barangay roads masapol nga kita damat lagiti kasalubong da or di sumarsarano kanyada tapno amoday iti precaution no anyaman tapno maiwasan iti aksidente. Mark Reulicio, Core TV News. Iti sa baling adamag na aramid ti BPAT training dagiti na dumado mga sektor ti Ili a Cervantes, Ilocos Sur. Babayan ka dagiti miyembro ti PNP iti Police Provincial Office. Naramid daytoy tapno mapalagipan dagiti umili may naigiti awareness daytoy aglawlaw agda mga ordinances, law enforcement ken barangay justice system. Agsabi ni Press Corps Nerly Bunag. Naaramid iti Barangay Peacekeeping Action Team Training iti Ili a Cervantes, Ilocos Sur. Babaen iti inisyatibo dagiti Philippine National Police iti Police Provincial Office, Ilocos Sur. Dito nga nagtitipon dagiti women's sector, youth sector, barangay tanods, barangay officials ken NGOs iti nasa unga Ili. Dito yung BPATS training nga nakandak iti Cervantes. May isa nga programa iti PNP dito yung mga LOI Baynihan, in which we are going to train dito membro ti NGOs dito basta aming mga organization ng kahit mga sumali dito youth sector, women sector dito any associations as matrain tapno may-utilize ti PNP as force multipliers in crime prevention. Kabayatan iti training dito nga naipasagepsep karag iti participants iti upat nga components. Umuna iti law enforcement, implementation of ordinances, environmental protection ken barangay justice system. Aso para na chief temot adobot ti may tulong dagito ipanggep iti implementation iti ordinances kan ito implementation tayo iti crime prevention. Kinana iti Police Community Relation Officer nga saan nga amin nga munisipyo ket maikikkan iti gundaway a kastoy. Dagiti laeng addaan pundo aggapo iti lokal a gobyerno iti maikkan iti kastoy a training. Nerly Bunag, Core TV News. In pakamo ni Bukal Jerry Singson nga agtultuloy lata ti panagitet ti JCS Foundation iti ag-agas kadagiti barangay ti probinsya ti Ilocos Sur. Dahito iti report ni Press Corps Ryan Pardo.
Agtultuloy lata tinapipintas nga ganwat nga itited iti JCS Foundation kadagiti kaprobinsyaan tayo dito Ilocos Sur. Nga imatmato ni Sanggunyan Panlalawigan Jerry Singson iti umuna a distrito napagamuan manipod ken ni Bukal Singson nga kalkalpasda nga nagiyawat iti ag-agas iti ili a San Juan ken kabangibang na nga ili. Impakaamupay tinadakamat ko opisyal nga adadakkel nga maangay nga medical mission iti surgical iti Gabriela Silang General Hospital inton Pebrero 17 aging ganat 19 adinuta nga aggapo ti Las Vegas, Nevada dagiti doktor nga agoperar. Ipakpakamo nga rod ni Sanggunyan Panlalawigan Singson ama baling nga mapan agpailistan kadagitoy nga gundaway turungin laing iti opisina da ama sarakan iti Lyric Cinema Barangay 8 Bigan City. Ryan Pardo, Core TV News. Iti beneg ti ayayam. Nangabak ni Austin Trout kontra Miguel Cotto iti WBA Championship. Ti sumaruno nga kalaban ni Trout ket ni Canelo Alvarez nga kapada na nga awan pay pulos ti abak na. Ti report ti Press Corps Chris Alicante. Balay gi dinepensaan ni Austin Trout ti corona na kalpasan na parmeken na ti Puerto Rican boxer ani Miguel Cotto di Calman sa Madison Square Garden iti Estados Unidos. Dinominar ni Trout iti amin na round manipod iti opening bell aging gana analpas ti laban. Numan pa awan tina-knockdown nalawag ang nangabak ni Trout gapuitad ado a punches iti nekonektanay ti rupa ken bagbagit iti dati metla a champion ani Miguel Cotto. Nadalus pa lain ti career record ni Trout ta awan pay pulos ti abak na iti 25 nga laban na. Igem pa lain ni Austin Trout ti World Boxing Association Junior Middleweight Championship belt. Mabali na sumaruno makalaban ni Austin Trout ket tipada ng awan pay met ti abak na ani Canelo Alvarez nga dani ti record a 41 wins, 0 loss ken maysa a draw. Tinasawa pa na green nangit dagiti dua nga unbeaten boxer ket mabali na mapasamak inton umay atawen. Itimet pa nagkita ni Trout na laing ni Alvarez ngem nalaklaka nga abaken isuna ngem ni Miguel Cotto. Dayda ti damag iti beneg tay ayam, Chris Alicante, Core TV News. Kadagiti ka nito, hindi man talgyapan di kaudyan nga resulta ti ayam, iti National Basketball Association. Dahito iti scoreboard. Gagayem kan kakabsat, dahil tati pakabuklan dagiti damag ang nasagap dagiti naliptag. Akameng ti Core TV News Team iti dahil ng aldaw. Aldaw iti Lunes. Ngada suwestyon wenno reaksyon nyo. Bisitahin lang ti website ti Core TV, www.stayingcenter.com. Mabalinda kami met kay like iti Facebook, www.facebook.com/CoreTV10. Wenno follow us on Twitter, www.twitter.com/CoreTV10. Yung Press Corps kat mabuya dito yung Core TV kan simulcast over 99.7 Core FM. Isentro mo, tandaanan, 22 days langin, naragsa ka Paskuan. To ipagayam yun ang ipadamag. Eddie Calizo. Jingle bells swing and jingle bells ring, snowing and blowing up bushels of fun.